Ravguangc zanc khou RBCC tuang head office tuang ruina RBCC khou bammei kaikhunc guayna khou salam ti e. Kumna asei ai ruina mei tuang aniu tuang head office zat tuang ruina chamlouna salou nimei kiu thu, aniu RBCC Gideon 300 twmei hei nsaek nunc khang thu chu ni chu guang mak ni nuh the, chu guang mak ni nuh e. Kumna chu guang bammei nunc guay khang tei ni kumna salou nimei tuang the. Aniu tuang RBCC hei aniu phuamling guayna ruina machuanglouna, phuamling guayna ruina kahawlouna bam bammei tuang e. Aniu tuang phuamling guayna ruina run swna bam bammei tuang office re twmei tei meic guayna khou kumna salou ni e. Mi hei aniu phuamling khou kummei azuh ni nai the kaganv hei, phuamling nunc ruina engagement swmei hei gay ni gay the, tatmei bam ni gay the. Heikum timei zaeng ruina aniu phuamling nunc ni kaganv khou aniu head office nunc ti nimei tuang duan tei tiipat khang kummei tuang azuh naina bam bam the. Kumna head office ni baihmei tuang khou ruina laa ra khang ni kabam kazaeng hei kumna rau e. Phuamling nunc na khou ruina expect sw makna kummei sw tiki aniu ruina kazaeng kalun swlouna phuamling khou guangmei tei ni kumna na baihmei tuang zaeng khou ni guangmei khang ni twna aniu kasiamhlouna bam bammei tuang luan khou hei aniu RBCC Gideon 300 twmei tuang project hei kumna kasiamh paloumei tuang e. Mei tuang project hei ruina aniu tuang phuamling nunc ta ni nkha puni, aniu phuamling nunc ruina aniu tuang phuamdai ta ni nkha puni twmei tuang project the. Mi hei pastor nunc ruina ni nangniw khou salouna bam mak puni nuh e, salou mak bam puni nuh e. Kumna asei hei aniu phuamling nunc ruina tii bammei syan dui tei ni aniu tuang syan dui de. Kumna khwan sin thu aniu kaikhunc ruina aniu RBCC office mission tuang taanv duan khang aniu ni involve swlouna bam bam e twmei tuang, mi tuang lianmei swna aniu kaikhunc katui khou mi tuang envelope hei tii guanglou puni. Mi tuang envelope lungc khou se ni nai the, kalam ni hilou kan the. Mi tuang se hei palouna kaikhunc guayna ruina huayney lana zingbangc akhat or tingmei akhat huayney lana aniu tuang phuamling ruina tii bammei na rap mak akai kaikhunc ni RBCC tuang mission khang hei participate sw bam e twmei tuang lianmei swna mi tuang envelope lungc khou hei mi tuang se ni nai puni. Kumna na mi tuang sticker louna hei ni nai puni. Kumna na mi tuang se hei thu kakai kakai kaikhunc khou lou bam khwan thu. Kumna na aniu rui huayney lana, aniu ruina huayneymei nunc, aniu ruina tii patlou nimei tuang syan bam ta gaymei lamei thay mak ge, Ravguangc ruina nang kai khou kachukloumei tuang syan bam tei mi tuang khou khou hei kumna lou dat lana letter tei thu laa tho. Kummei sw tiki mi tuang se hei, mi tuang sticker hei, sticker tuang se mi kalauna nai puni. Mi khuak suina khuak e ta ta kumna kanei khou pat puni de, nzianmei ta thu kan tho. Kummei sw tiki mi tuang envelope khou hei, hei kumna na naplou dat lana pastor baanc khou silou dat khang the. Nang kai kaikhunc zanc hilou khou tho, nang tuang church zanc hilou khou tho. Hei kumna na pastor baanc khou tiilou de re tei thei, aniu office mei nunc ruina guangna collect sw dat puni. Thow khou mei syan maek na ni tu e tu tha, mi khou hei QR code ni lou kan tuang the. QR code khou sei tu kan thu tanamei thei layna GPay, Paytm mei tei ni kumna tii guanglou ram nuh e twmei tei kumna saloumei tuang the. Tiimei ganv khou Gideon 300 khang akai kaikhunc, kaikhunc zanc tei kumna hilouna tii guanglou pu o twmei tei kumna saloumei tuang the. Hei kumna na mi tuang taanv duan hei ruina aniu tingkum padeih panguh hei mi tuang syan bam hei aniu general khou sinsw mak nga investment swlouna kumna sinsw guang puni. Mi tuang luan khou tei aniu taanvna bam bam khang Ravguangc ruina suaihiamloumei ganv khou suaihiam mak nga success sw puni de, kaikhunhmei nunc guayna ruina masuanglou puni de twmei Ravguangc khou lwm gay hei kazakna mi tuang envelope hei mei kaikhunc guayna khang tii patloumei tuang the. Ravguangc tuang suaihiammei guayna khou naimei sw kan diu.